phan telephone nang lo lo anar lo li ani chuhut meeting ar emergency meeting pula nang dun bek ni pula se ni li dun lo ki puela pohelo la nang hangon ma siang than lo luru langso abojara longta ahitia longta ako pini padak che chok thu pula he ka ye chok ye theng akam hadak pe du thu pula la nge ahok lo administration dungela son ka ye chok batai duk pulu te la thuke upai ve la thuke claim nang kok lo alang litum ge tan ne litum choning ri lo hela hala meeting e dohot bange ka do veta pulo la arrest nang yi la e hui la kai ke ka demand ting demand lo ni tum ta demand dun lo la condemn lo la kursing ing hi ke hai phan son ki thu son lo ga di la son ke hinopik alam lo la tum condemn lo hala ke nep abang si la son lo yo ne Jahirul Islam polo ne ko pilo ne amen ke la somunit aprang da kong kateron bantat areng pesulo pusi arjulong la pen muslim tu masih alang lipan ki plung lo pusi arjulong ante la son munit pan le ko pusi ako lis ki pitulo alang ni men ben le trading license ta ke en ka li pusipu amen hang trading license long le ene mat lo ke pi ke la ke pi bang ke hala trading license ke long ve ka bang si alang lipan lease ki pitu se bhara ke pitu la pu pulelu te lage ilitum yong si hala chini ne komada tumlo ne la trading license ke long chini ne dala hala so munit pan pepolo nep ne det pusini lige pudun lo hala pan si nep nang ji athik chete amunit akaprek da dolang mene alang lison gunda ka he no tom phana ko list ki pi dolang mene da por lage hala list ki pi vek amunit phansi arrest dangi la pen la non ka arrest e choklo la panda arrest lo punishment e pi vek nangi pula la pen ni li pudun tho ne tum ka chinie bange lai hui alam ke doke la ke third force atum dak involvement duk pusini tu matha athema chiklo jon ni jon thom aprang ben lo nilitum APSL siang bong che pere bom lo je itum la non election na ne dopo la pen tribal atum anchelang pet lote la bongo sena bihar sena tung election da rempo ange election re alang litum election ke remane alang litum ka pe hai kang tung karbi mene seta hala tum anta remlo te hala bongo sena bihar sena tum karbi anglong che right tip ji pu a plan ka selama bangke alang litum claim unedet pu la pot itum tribal tum bongo pe che lang un eja phan ke koman ne phan pithi lot ta thek pu ne litum pu bom lo karbi phan da pithi ta thek kali te kuki phan da pithi ta thek tiwa phan thu ke inut pithi ad lo hala thu ke inut kali bang heni pithi ad lo atoko bari lo lata ilitum interfere dun si kuki pen eki ko tiwa pen karbi tunge che chok che det lo non ke seta police tum non na nep tek telang hala so munit pang ko mala ma piti yo la si hala hui matha dam pe mi lage matha dam nang kok lage third force tum dolo lage itum non ke theklong lo karbiang long ke sik schedule pojo dake ke che tunge long le nang charai long le lama sila RSS bongo sena to mangke BJP to mangke la so sik schedule kapang kapi phukra karbiang long along le anta ke che tum nang che rai long la ha along ka prek ason tribal tum han ke ha aling dong tip edi la son ki via kam la tum ke claim ji pusi non adania phan ambania phan dak long le pilo ha solar project tang ho non abang e kopilenia compressed biogas ta ho lai hu project nang selam lo pen hapu Sainik school la pen ako ingchin ki phura kam a company pada dak singhason lata nang le populo lai hui nang dol lai hui nang edu ke thang da kali la ke sikhi dola teng pen tribal domansi long le right tip opojo la so long le ke right tip pen back door pen mane annung na thu a ing hap pen nang lutsi la ituma long le an ke che tung ke right tip ya pan se claim lo ange non ilitum oppose lap lo BJP bahire
ke anut ka prek tum ke la ambani la pen adani tang ho he hui tum han long le ke pika sap tai tum kroi dun de la si tum protest ji pulo la ka pa protest long le det ji aphan si la bangso ka pa che chok ka pa ji thu akam nai claim pu si ne li tum matha la non komane Jahirul Islam mo chini tang det aprang ta kong ka aphan ta ke sababang lo pu tang det si ako la phan si ako list ki pitu amat list men amunita thu akamat kat jui pusi pu seta hala police tumta kidnap dam ta ke joy so li lata hoxi ka he no ke claim beglo jokta la phan ke rap do na banga ve puthe la ka che patu he loving ji le dak che patu te de ji le no na hem da ma che do ram joy pe pon lo alang li chini lo ladak Bongo Sena Bihar Sena tum RSS tum la lang lipan rap dun ji pu chi ni lor la si lagai ke claim lo nili chini ke la si nili DCSP phanda choning ri lo nili tunge penap 17 arni procession doji la ambani phan long le pinang ne la pen solar project dak pe do nang ne la pen ke hala soinik school dak pe do nang ne la pen la ingchin gi pura company dak pe do nang ne pu hai hu elam ni tum procession doji pulo non nil tum phanang pe du long le det lo padap ta ye chok la arni sita ye chok lo pulan ke non ke 163 section 163 BNSS aprang ke section 144 CRPC pulo non ke BNSS 163 la so teng pen non order promulgate det lo nili promulgate nang ne puta choning ri lo setan nili ta chini Nelita aprang di si lo la tuke promulgate nang ji bukan ni ta chini lo la si nelita promulgate nang ne pada nitum demand vareta un edet lo anga non ge nitum pan procession na nang pe du long li non ke ali ge no mat le long yen te ali long yi ga ambani lo Bihar Sena Bongo Sena tum lo RSS tum lo ali ge long yi ke areng ge su ta karbi thula ali ge long yi ta hala tum thula you non e je plang ye bang ge la si la so lam bang ge ni tum matha pe mi pen si itum kam claim nang ji la si ka je chok ka ye theng ben le itum ke hai unji gali lo teng pen si claim nang i pusi ni li hala meeting ar lota ka do e phanda chuning ri lo teng pen arula teng pen lang nam tha he pharo constituent assembly debates along hala sot pulo retail sale la pen wholesale anta tribal tum si claim at nang si hada ke pu la pen lag tribal tum phan ka pe claim at ja phan autonomous council amethang si allo che selam nang ipulo amat bang apilo je plang thu ke pharokresir kebra phokebra thomaning kan bang hala ke che tum phan ku puson si joy keep and dak business ke claim long poma wholesale ke claim long poma hala allo si bang silam pi thu rong la hello allo ve pu li do muthe allo bang ke chia tum phan alli ke doya phan bang silam tu rong lo ili tum alli ke doya phan ke silam le det lo la puthak ta non tek long lo de council tum polo trade license bang suspended pale are ko pisi ke suspend ngilang kam ke dolang munit thu akrang det le lagas ke joy ke karbar lagi la cancel det nangi lagi suspend nang ni cancel si ka cancel nangi ako hala Jahirul Islam ke lake alangli license ta ve pulo ane go madlo la list ki pi license hala phan se arrest nangi neli chini ne madlo ne hala se ta hala phan se arrest nangi chini tang lor le hala phan le go pisi list ako ke pi thu le da ka pangni la si hala ka do veta pulo itu methang da selet le chot nangji dukan kang ni ining che bi ding tek nangji la si ne tum pulo je la okejor lang okejor la pen ke broiler pin ke jor anta itum inglong aso no mari karbi itum sige ong yelang karbi la pen akaprek inglong aso tu mon se pape claim lap nang ipu se itum pudun la pen ni thombak chuke la ke inkir check nang po la pen la kang pulo te karbi atum si pape jor nang po jong si alang litum wholesale ben ke wang kewan sung krung pulo tangte council along claim melo kente council to marideng hala lems do large area multi purpose cooperative society do latuma kam lo ke lage ke claim nangi alang litum si wholesale
multi-purpose puna large area multi-purpose pulma tedi alang litum sila okejor kadove la pen wholesale pen dage wanang po da council la longa secretary do kente alang litum lo claim ni non get taxation department man si pirong tax ke lage tax ki room kam lage dukan kang ni jigali ainge amithanga tum si tax room po dukan da alang litum si ingni po pulote bang adukan ta tax ta rungchon da jivi tu tek lo sona bang ke da lage tax ka ki room ya tum le dukan kang ni nang ji kali da si nilimu principal secretary in charge pana pudun lo lage taxation department pana pe claim ge lage chokche lage lake hala lems mana trade and commerce department si lage claim nang ji lahelo ni pudun la pen DCRO SP nang Chuning River la si penap amat ke procession do nang ne pulo ni thom phile do tami nang permission ako nang pitu vek po sini tumpang ni pu he la si nilitum abidi akaprek avedat lo po la si march la nona chiklo march therepo inkoira pho arni si nilitum procession do tu po pusi chesiklo la si kado phanda la solam pachini nang po nang lituman ta nang rap don ta pachini ni athema laso kaje chok kaje theng lo te ali ke long ke lage ambani andani tum RSS atum bongo sena tum se ali long lo lai le